acara berikutnya atau season yang kita tunggu-tunggu bersama-sama untuk dalam prospek perbaikan generasi perlu ada motivasi agar menjadi diri yang hakiki. Kepada Al-Ustadz Al-Mukarram Al-Haji Adi Rahman, pimpinan Pondok Al-Bashir dari Banjarmasin, waktu dan tempat kami sediakan sepuasnya. Falyatafaddal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi fadlihil 'amim. إذ من علينا بسيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أفضل الخلق فهدانا إلى دين الحق وصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الحليم، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي خص بالخلق العظيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا منه بالحق الجسيم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس إنما أنا رحمة مهدى. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Al-Mukarramun wal Muhtaramun, para habaib, para syarifah, para tuan guru kita, para guru-guru agama kita, tokoh masyarakat yang minta maaf ulun tidak bisa menyebutkan nama pian satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim ulun kepada pian-pian barataan. Mari kita bersama-sama bagi duit kah? Nyaman umpat turun lah. Mari kita bersama-sama mendoakan mudah-mudahan para habaib kita, para syarifah kita, para tuan guru kita, guru-guru agama kita, tokoh masyarakat kita, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kepada sidin-sidin akan kesehatan, keafiatan, keberkahan dalam umur serta kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita juga yang mendoakan semoga mendapatkan hal tersebut. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada panitia pelaksana peringatan maulidnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus kepada Bapak Haji Ahmad Mahdali serta keluarga yang sudah mengundang ulun dan kawan-kawan serta abah ulun untuk bersama-sama berhadir di tempat ini. Terima kasih juga kepada guru kita yang tadi membawa acara serta sambutan dari ayahanda kita tadi yang sidin menggombal ulun ya kan, bungas dari di anu jar di HP jar, padahal bungas sidin bang. Hadirin hadirat rahimani wa rahimakumullah, mari kita senantiasa mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang
telah banyak memberikan nikmat kepada kita semua. Ulun sering mengulang-ulang di mana undangan atau acara bahwa untuk selalu mengingat-ingatakan akan nikmat dari Allah sahaja. Sebab kita ini berataan dipenuhi oleh nikmat dari Allah Ta'ala. Ibarat atau umpama ikan di dalam apa? Ikan dalam apa? Dalam kolam. Jika umpama ikan di dalam sungai. Nah, kolam itu halus, ini sungai. Iwak nang kayak di sungai negara nih. Ke kiri nang dilihatnya apa? Banyu ke air kah? Banyu. Ke kanan dilihatnya banyu. Ke atasnya becengang banyu. Ke bawahnya becengang banyu. Artinya liput diinya itu dengan banyu atau air. Begitulah kita ini sebenarnya Allah liputi dengan nikmat-nikmat yang luar biasa banyaknya. Cuman gurulah, cuman penyakit kita ini lah. Penyakit kita ini sebuting kadang tuh kita menganggap bahwa nikmat itu bila duit bertambah. Jur kadang kita nih menganggap nang narannya nikmat itu bila duit bertambah. Padahal banyak lagi nikmat Allah dari hanya sekedar bertambahnya duit. Nang paling nyata yang patut kita syukuri bahwa adalah di antara nikmat Allah yang paling besar itu adalah sehat. Bujur kada Pak, bujur kada Pak. Pian bisian duit 1 juta tapi garing. Lah, gue guru lah. Ketimbang pian bisi duit 1 miliar awak sehat. Kira-kira memilih yang mana yuk? Seandainya kita balik bahwa Allah memberikan kita duit 1 juta dengan kesehatan, kemudian 1 miliar tapi garing, milih mana? Mun kawa guru 1 miliar awak sehat, tetap mengajal guru lah. Maksud ulun ke ini, kada harus kita tuh bertambah duit hanya alhamdulillah ya Allah. Kan kadang kita kayak itu, tuh. Artinya masih lagi kita ini nafsu kita ini nang kaya nafsu kakanakan, ya kah? Kita menyadari jauh daripada orang-orang soleh. Orang-orang soleh ini sebagai iktibar dan pelajaran hidup lawan kita. Orang-orang soleh itu sidin kada lagi mempermasalahkan nikmat atau bala. Yang sidin pandang itu siapa yang mendatangkan nikmat, siapa yang mendatangkan bala. Itu tuh, ya kah? Ada kita masih lagi talihati taitihi, ini nikmat, ini bala. Belum sampai pemikiran kita kepada orang yang mendatangkannya. Maksudnya apa? Terkadang kita didatangkan nikmat pun terkadang masih belum bisa bersyukur. Nikmat tulang datang. Mak seini jakah dapat misal. Ya kah jak umpama bini dijulungi laki. Nah yang jarang laki. Duit 100.000 sagan setahun jarang. Kada. Sagan sehari yang lah, sagan sehari 100.000. Lalu ketika si bini menerima duit 100.000 tadi, inya jadi kenapa bisa kada bersyukur tuh guru lah? Tali hati
kawan atau jiran nang dibari lakinya 200.000 sehari. Lalu rasa syukur itu bisa kurang atau mungkin kadada. Kenapa talihati orang nang lebih banyak urusan dunia inya lihati dari nang inya dapat. Padahal Rasulullah sudah melajari lawan kita, ikam bilanya urusan dunia tuh lihati orang nang penghidupannya di bawah ikam. Ikam dibari laki ikam nuhai 100.000 misalnya. Jangan ikam lihat kawan ikam nang 200.000 dibari lakinya, lihati nang 50.000. Mau tuh ikam bersyukur. Alhamdulillah 100.000 kawan pun 50.000 aja. 100.000 apa cukupnya sehari? Ulang. Nang dikira-kira cukup 100.000 itu pemakan misalnya sehari. Jadi janakin 100.000 nih yang sakin makan aja nang lampu ledeng sudah aku nang membayari. Nah 100.000 nih gunakan kayak apa supaya cukup sehari makan. Amun bulan Rabiul Awal nih alhamdulillah pinanya lebihannya pang 100.000 tuh. Nah siang kena ada seruan, mana sore ada kena, malam ada kena, asal cangkal. Jamun diundang orang ya kalau seruan kita. Maksudnya apa? Bahwa jangan sampai gara-gara urusan dunia kita ini tapahwal lawan Allah Ta'ala. Nah ini nang sering guru-guru kita melajari lawan kita. Jangan tapahwal lawan Tuhan gara-gara urusan dunia. Kita ini itu tadi pang sudah lawas kada hujan mahwal Tuhan dua melawasnya kada hujanan kayak apa ini ya kah diturunkan hujan ya memamai juga hujan pulang kada takaring tapasan napa-napakah sarba salah bahasa kita. Padahal dibalik panasnya hari ini kemaraunya yang terjadi ini ada di tempat lain, ada hamba Allah yang lain yang bersyukur karena kemarau panjang. Ada ya kan nang nyata nang berjualan es dulu ya kalau nah, kemudian hujan yang sering kita keluhkan, kita apa bahasanya mungkin mahwalnya kita hujan terus. Kada sedikit hamba Allah yang bersyukur dengan hujan tadi. Kada sedikit. Itulah keadilan Allah. Di balik kemarau yang panjang ada hamba Allah yang bersyukur dengan kemarau tadi. Di balik hujan yang terus turun atau hujan yang turun ada hamba Allah yang bersyukur karena hujan tadi. Tinggal kita lagi menata hati ini supaya jangan tapahwal lawan Allah Ta'ala. Ibu-ibu tuh ya kah syukuri apa yang sudah laki pian berikan lawan pian. Cuma guru aja selawi tahun kawin sudah kada suah menungkarakan galang emas. Amun galang gatah rancak aja sama dia kuning. Lihat di apa ekonomi laki. Amun laki ini lain bos batu bara, ya kan? Jangan hendak betagih, jangan hendak maumpati nang kayak bini bos batu bara. Jadi keremo sakit kepala kita. Ini guru wae hendak. Salam ya. Ini guru hendak mengawinakan anak duit dihitung-hitung mayunya beseruan misalnya 100 orang aja dan di rumah cuma lantaran hendak menuruti orang juga dan hendak bahasanya tuh gengsi masupan seorang amun di rumah aja bapangantenan seadanya supan seorang. Jadi biar aja, biar tahu hutang ada apa-apa, asal di gedung, ya kah?
hendak kayak jo 14 hari 14 malam mengadakan pesta perkawinan tapi duitnya kadeda. Misalnya nih aja 3 hari 3 malam kada apa-apa asal berhutang. Nah, ketika kita mengarasi hal yang kada sanggup kita, kemampuan kita kada sesuai dengan kemauan kita, lalu kita karasi, nah ini naranya kita menzolim diri kita sendiri. Tuh nang pinarancak tak umut toh lah, nang banyak bisi hutang toh. Kenapa? Terkadang inya kemauan itu di atas dari kemampuan inya. Kada kau melihat orang nang bakang kalung amas hendak jua umpat betagih lawan laki, ya kan? Laki jakanya itu tadi sugih atau berduit kurang lebih ditagih ngini jar laki kita makan aja bilang sehari cukup sehari pekolehanku ikam nak betagih galang emas itu nak kalahar beca aja nak pasangnya lagi iya kah bilang kasihan juga dibantu laki pula ditolongi laki orang bila laki menjulungi misalnya 100.000 tadi tuh nah bisa-bisa kan menggunakan paling kada 90.000 panang habis 10.000 ada simpanan tabungan pian tuh. Kalau ikan apakah suatu saat nang perlu kita mendesak ada tabungan kita aman kita supaya jangan tahutang nah itu tuh tahutang tuh kecuali memang darurat benar ada kita wah ini tahutang nih anu gue model kayak apa yuk kayak ringan benar hati itu nah hendak berganti HP hanyar iPhone 15 berhutang hendak mungkar misalnya ibu-ibu nih anu anak anu sponsornya ngalih jadi disensor kita lihat di orang kemampuan kita kadang nah itu terkadang nang maulah kita pikiran jadinya padahal umurnya hanya 35 guru tapi lantaran banyak pikiran tadi palihat kawan kayak umur 60 menuha banyak orang banyak pikiran guru coba kita nih ringan senang hati jangan banyak pikiran cuma ada aja pikiran amun kada ada pikiran sama sekali orang gila naranya kenapa orang gila tuh sehat nah, zaman covid ada kapan menemui orang gila nak kena covid adakah adalah nya ada nang keluar kada berbaju berjalan ya kada kena covid sebuting ya penyakitnya tuh gila tuh penyakitnya kada ada pikiran sama sekali kalau lapang hidupnya. Artinya itu apa? Perlu kita nih mensyukuri banyak benar nikmat Allah lawan kita nih. Banyak benar. Nah, ketika kita mampu bersyukur apa? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kemudian apa ayatnya sambungannya apa? Alam nashrah laka sadrak. Allah ya ramah guru bahari ya kah? Presiden melajari. Amun sudah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Alam nashrah laka sadrak. Ikam himung tuh hati. Syarat himung hati apa? Sebuting bersyukur apa aja nang datang syukuri. Kita bedanya wali-wali Allah Ta'ala itu sidin kada lagi memandang ini nikmat ini bala kada nang sidin pandang nang mendatangkannya. Ulun sering memberikan contoh kita nih jurang guru lah laki bini ya kah bakasi sayang lon laki bini lon bini kalau guru sayang lon bini kalau guru berapa ikon kita bekasih sayang lawan bini nang narang bekasih sayang nih rame kalau kan kada mesti nang apa naranya bejapai tangan kada mesti itu aja kalau maksudnya nih karena kan ada nang wayahnya nang bini ini bisa menggerigit guru nah guru lah nang tuha-tuha ya kalau inggih bisa menggerigit apalagi misalnya ta'anom kan bini meninggal kawin pulang nah boleh kada apa-apa bagus saja bagus cuma menang tuha lah
Kayak guru-guru kita misalnya nang tuha sidin nih mun handak juga bebini ulun mau usul guru cari nang umur 25 kah atau 30 kah. Nah, jangan nang 60 atau 65. Nggih. Pian mariap dingin sidin minta urutakan kohol-kohol batuk. Nah, kada rami kalau kada belawan kalau guru. Amun kita 65 atau 75 cari bini nang 25. Mbak Anum bian jurut Mbak Anum. Mbak Anum menang orang patuh betapih begamis dapat bini gue yang selawi tahun tadi mencari selawar anak ada anak selawar lepes nang sadang ngon abah nang kada biasa baju hem mencari baju hem iya kada haram kalau asal menutup aurat aja iya kah kenapa jiwa muda busuk Anum umur 25 paling kada anu semangat mudanya barang ada ya kah itu kawa jadi mah ada aja tuh jamu banyak aja ya kalau obat ada aja tapi kan kada mesti harus itu juga yang penting tuh semangatnya tuh nah ya kah lain kalau kita kada menghinakan nang tuhalah kada cuma mau usul aja kayak itu nah kasihan mun sidin umur 65 70 nang cariakan nang tuha juga kan kurang ramai jangan main bola tuh kurulah musuhnya nih nah Barcelona kah paling kada Real Madrid lah itu nah jadi El Clasico ini kan rame ya amun musuh Barcelona nang melawan Barito Putra kan kurang anu loh kurang berlawan gitu nah jadi nang anu mun hendak juga ya kah nah, kan kada ingat lagi apa kisahnya tadi yuk kada masalah ya kah di bintangan nikmat tadilah. Jadi ketika wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits alam nashrah. Mun kita sudah awak mensyukuri melihat nikmat aja yang ada di diri kita, maka akan lapang hati kita nih. Kada bab sakit hati itu nah. Apa nang lihat nikmat? Tadi kembali kepada aulia-aulia Allah. Kita dua laki bini nah kisah nang tadi. Ketika bini kita inya menggerigit mengibit kita bro mengibit atau maukang mengikut nya ada bini nang kayak itu bini menggerigit mun kada mengibit mengikut nah guru bini pian ka guru aja nah rahasia ketika gigitan atau kibitan tadi ada di awak kita kenanya nih di kibit tuh sakit kada dulu ini kibit bujuran sakit kada kita melihat kibitannya dulu nah sakit kada bu hah kenapa berkenaan beranai kibit ya ketika kita dikibit bini ini bini lah jangan pacar lah ini kita dapat pacaran sini ketika dikibit bini atau diigut bini tadi sakit nah tetapi kita melihat nang mengibit siapa ya lo nang mengibit kita siapa pak nang mengibit kita paman siapa bini orang nang kita cintai ada sakit tapi tidak merasa sakit nah nih sedikit maka dalam sakit tuh ada tapi kadang merasa sakit kenapa bini mengibit apalagi nang anom tadi ya nang umur serawi tahun kibit lagi yang ya kai bongah itu kenapa kada memandang kibitnya lagi nang mengibit siapa ketika itu sama halnya dengan aulia-aulia Allah digaringakan Tuhan awak kada nyaman kada apa kada berduit kada apa kenapa nang sidin pandang bukan garingnya bukan kada berduitnya bukan awak kada nyamannya nang menjulungi siapa ini kita mendengar kisah ini ya paling kada adalah artinya di hati kita luar biasa aulia-aulia Allah kekasih-kasih Allah akhlak sidin Allah Ta'ala itu orang wali itu meskipun Allah julungi kenikmatan dunia kesugihan dunia dijulungi oleh Allah Ta'ala jadi jangan pian kira wali itu miskin berataan jangan dikira wali itu kada bisi rumah kulai wali itu harus baju buruk ya kah tapih buruk rumah kada bisi kada berataan wali kayak itu
meskipun kada berataan wali yang Allah julungi kenikmatan dunia, tapi ada wali nang Allah julungi memang di makam nang menunjukkan akan kekayaan Allah, ya kan? Ada nang Allah andak wali itu di makam inya zuhud lawan dunia, kada menggaduhi dunia sama sekali, ada juga. Ketika wali tadi dijulungi dunia oleh Allah Ta'ala, sugih sidin, banyak duit lawan sidin, tetapi dunia atau duit tadi, harta benda tadi kada sampai masuk ke hati sidin. Pahamlah dulu kita, kada sampai masuk di hati. Ada dunianya tapi kada masuk ke hati. Duitnya ada, harta bendanya ada, mobilnya larang, rumahnya ganal, bahkan bini sidin lebih dari satu pulang misalnya nih, tapi kada masuk di hati. Arti kada masuk di hati itu inya ada, ya kayak itu pang, inya hilang atau berkurang, kayak itu pang, kada ada berpengaruh hati lawan hubungan lawan Allah Ta'ala. Jadi kalau kita mahiri wali napang itu aja sugih kayak itu, kesugihan tuh kada masuk di hati, di tangan sidin aja. Tak paling lawan kita orang awam ini, dunianya kadeda sudah masuk di hati. Pahamlah, rancak kita kayak itu kenapa mahayal, bah ulun gurai jakanya sugih pian jarhan, sugihnya kadeda sudah di hati ada, jakanya udah sugihnya aja, ya kah? Nungkar motor hanyar tuh bang, duitnya kadeda, ya kah? Sudah masuk di hati. Orang wali ada di tangan sidin, kada masuk di hati sidin. Itu hal-hal orang-orang soleh kayak itu tuh. Kemudian kita malam ini mengadakan peringatan Maulidnya Nabi SAW. Ini semua tidak ada dorongan atau tujuan lain daripada selain kita mentakzimkan baginda Nabi SAW, kemudian menunjukkan rasa cinta kita kepada sidin. Siapa yang tidak gembira dengan kelahiran atau ulang tahun daripada orang yang dicintainya? Kita bisain anak gururah ulang tahun ninya, ya kah? Ulang tahun. Nah, karena gembiranya kita dengan ulang tahun anak kita tadi, kadang kita Bapak berolah berselamatan untuk merayakan ulang tahun anak kita tadi. Kenapa? Bentuk cinta kita lawan anak. Undang kawanannya, kiawi kawanannya, siapakan makanan. Kadang pulang nang berduit misalnya nih, ditukarakan kado bagi pulang segan kawanannya. Kenapa? Menunjukkan rasa cinta sayang kita lawan anak nang ulang tahun. Begitulah salafun soleh kita nang ahlu sunnah wal jamaah. Ini datu kita melajari lawan kita. Setiap bulan Rabiul Awal ini, ayo peringati akan kelahiran baginda Nabi SAW. Menunjukkan apa? Rasa cinta kita, pengenalan kita lawan Rasulullah, supaya generasi kita ini pinandu jua lawan Rasulullah, ya kan? Pinarami mak di muka sekolahan tuh berpasang tenda misalnya, ya kah? Dekor-dekor anu nih, kembang segalaan, anu Haji Ahmad Mahdali kan kawin pulang ya misalnya nih, ya kah? Pinarami kan kayaknya orang mau kawinan biasa ya kalau. Jadi jar kita kadang kayak malam ini kita maulidan, memperingati maulid Nabi. Oh ya kah mak, Nabi siapa mak? Ya kan, lalu kita kenalkan Nabi Muhammad, maka itu Nabi kita. Sidin itu lahirnya naklah di Mekah, lain di negara. Ya kalau kenalkan non anak kita, nama Abah Sidin kayak Abdullah, Mama Sidin Aminah. Abah Nabi kayak meninggal ketika Nabi berumur 2 apa? Dua apa? Nah, 2 apa? Abah Nabi meninggal waktu Nabi berumur 2 apa? Nah 2 bulan ya.
Pengenalan kita ini tujuan sebenarnya dari salafun saleh kita. Dan isi dari peringatan Maulid ini berataan nilainya, nilai ibadah. Tadi kita Maulid Nabi. Gandalnya aja berdiri sebagian. Enggih. Anak beranak aja, mudahan selamatan mamanya dan bayinya. Enggih. Aja sambil diatur. Enggih. Alhamdulillah acara kada menutup jalan sama sekali itu, jalan umum kita. Enggih, kau aja. Amun pina santok boy berdiri aja. Kalau pina takipai galang bian. Berdiri aja kada bapak. Musuh ganal yang negarasi bu. Jangan negarasi we, musuh ganal. Jadi pengenalan kita intinya lawan Rasulullah, bahwa isi dari Maulid ini, peringatan Maulid ini berataan nilainya ibadah. Tadi dibacakan Maulid Al-Habsyi Simtud Duror. Di situ diceritakan bagaimana kehidupan Rasulullah, bagaimana akhlak Rasulullah. Kemudian tadi dibacakan syair-syair, pujian-pujian kepada Rasulullah. Ketika kita memuji Rasulullah, nilai ibadah. Kenapa? Ittiba, mengikut daripada Allah Ta'ala sendiri yang memuji akan baginda Nabi SAW. Al-Quran menjelaskan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Salah satu pujian Allah Ta'ala, wajar kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Rasulullah, memuji lawan Rasulullah. Kada apa-apa selama kita tidak mengatakan, apalagi meyakinkan bahwa Rasulullah itu ya Allah. Kada itu kita. Kada menuhankan Nabi itu kada. Tetap Nabi itu abduh wa rasuluh, hambanya dan rasulnya. Ya kan? Kemudian pulang tadi setelah kita membaca Maulid Habsyi, mendengarkan Maulid Habsyi dan pujian-pujian kepada Rasulullah, tadi pulang dibacakan ya kah ayat-ayat Al-Quran, surah Yasin tadi itu untuk 40 selajur daripada almarhum ayahanda siapa tadi guru? Ayahanda saya Raji tadi. Itu kan apa hadiah kita niatakan kepada sidin yang sudah meninggal lawan kita. Ibadah juga naranya. Kemudian pulang bertamunya kita berdatang di sini silaturahmi, ibadah juga. Kemudian ada nih makanan yang dibagi, it'amut ta'am, memberi makan orang, ibadah juga naranya. Kemudian kita mendengarkan sedikit tentang sirah atau riwayat-riwayat Nabi atau nasihat-nasihat Rasulullah, kalam-kalam ulama, ibadah juga bagi kita. Dikumpul berataan ibadah, kegiatan-kegiatan isinya itu dengan satu sebutan peringatan Maulid Nabi, mengingat-ingatakan lawan kita bagaimana akhlak Rasulullah. Diriwayatakan pernah Rasulullah itu ibu waktu duduk lawan sahabat, ada orang baelang lawan Nabi, baelang bertamu silaturahmi lawan Rasulullah. Orang itu gurulah baelang lawan Nabi membawa akan anggur. Tahu anggur kalau bu? Ini ada anggur di muka sini. Nah, guru. Nah, anggur. Berapa wane? Berapa wane? Japayan guru berapa wane? Ketika membawakan anggur tadi, Rasulullah tuh sifat sidin lah. Ketujuh mahimungi orang. Ketujuh mahimungi orang. Kayak apa caranya orang ini supaya himung gembira? Duduk kanan sahabat, tamu tadi datang membawakan anggur. Ini adab kita lah. Ini mungkin baelang lawan guru tuh. Nah, jaka bahasa guru bahar itu jangan tangan 10 bila kita mampu bahadiah barangnya buah kah misalnya tuh. Ini ulun sama-sama kita mempraktekkan dalam kehidupan kita.
ulun waktu di pondok kayak itu, nah waktu mengaji di Matapura bisa juga belang wadah guru ron paguruan nih. Jadi sebelum belang ke rumah sidin tuh ke warung dulu cari wadai roti barang bawa kodah guru, walau kada menjulung dari tahun sidin ada tuh nang bahadiah lawan sidin. Kemudian anggur tadi dijulung oleh tamu lawan Rasulullah menghimungi tamu tadi, dimakan sidin anggur tadi, anggur dimakan sidin, hendak mau makan jauh mau ambil lah, bergaya guru. Cuma sahabat bingung nih, biasa Rasulullah nih bila makan sesuatu kada mau sorongan, ini sifat Rasulullah, pemurah, kada mau sidin, apalagi sambil menyimpan nih. Kena gini dulu aja, banyak orang lagi kena aja makan kita bagi ya, biasa berbagi. Cuma kenapa saat itu sidin makan terus anggur tadi, makan sidin sambil menghadapi tamu tadi, himung tamu tadi, bawaanku hadiahku dimakan Rasulullah, himung gembira ya. Sahabat masing-masing dalam hati bertanya nih, kenapa Rasulullah ada bebarian lawan kami? Biasa bila ada makanan rata dibagi Rasulullah, bahkan didahulukan yang lain-lain dulu. Sifat Rasulullah. Ringkas cerita, tuntung tamu tadi bicara-bicara, selesai nang dihajatakannya, bulik tamu tadi, bulik habis anggur nang dibawa tamu, berarti kada sampai 3 kilo bawa anggur tuh. Ya Allah, habis Rasulullah makan. Sudah keluar tamu dengan perasaan gembira luar biasanya, anggurku dimakan Rasulullah. Ketika sudah hilang dari pandangan, betakun sahabat penasaran, ya Rasulullah, kada biasa, kada bebadian pian, kada biasa. Kenapa wahai Rasulullah? Biasa bila ada makanan tuh pasti kami dapat juga, pian boy makan juga. Tapi kenapa ini anggur pian habiskan sorongan? Jadi ya Rasulullah, sahabat, supaya kamu jangan sangka nang kada baik lah, anggur tadi tahulah masam, anggur tadi masam, tahu anggur ini manis lah, manis senang memakai timbay kena insya Allah dapat aja. Ulun kada kurang betimbay kayak itu, bagi ulun kurang etis betimbay makanan tuh. Ya, memberi kasih sayang dan cinta kan bagus saja. Masam ya Rasulullah, kenapa aku habiskan? Aku masih kau menjagamu habunya. Biar memakan masam pasti muha kita ini ubah kada? Ada atau ubah paling kada kayak itu masam. Rasulullah sampai habis tetap senyum, tetap muha ini kada berubah. Himung kada nang si ampunnya tadi. Untung kada 3 kilo jurun dibawakannya. Aku jar Rasulullah takutan pas aku surung lawan buah nikam merasa makan masam ubah muha, kasihan tersinggung orang membawa. Apalagi misalnya kita karena kita nang bore memakan masam bah ngini anggur pabila membawakan sagin Nabi, misal kita nela nang pemuntungan Rasulullah kada ditahan sidin supaya kayak apa orang kada tersinggung. Mentak anak kita bisa bermamai lah, mang ini memberi kurung masam nang ini duit haram bisa ditukarakan bermamai itu pulang, mang ini orang takipek ya kak Rasulullah kada. Itulah sahabat Nabi. Jadi aku takutan kalau pindah ikam memakan ubah mau ikam apalagi sampai tak suara, kasihan tersinggungnya dia Rasulullah. Akhlak Rasulullah luar biasa. Jadi rami sahabat Rasulullah itu rami bergaya, bisa juga Rasulullah itu bergaya awan sahabat nah berdudukan kayak ini lah. Jadi kan kurma ini model kayak menu buah-buah kita nih, kayak menu yang terbiasa dimakan. Jadi disurungi kurma, jadi makan sahabat masing-masing kurma. Rasulullah makan juga. Cuma Sayyidina Ali deh untuk bahigaan kayak ini kurai, Sayyidina Ali anak bergaya lawan Rasulullah. Imbah mengambil kurma kan sampai habis makan kurma tuh, kalau ada bijinya di dalam pian makan kurma bisa lah
Kada dihabisakan kalau ke daun biji-bijinya dimakan kada kalau habis memakan Sayyidina Ali andak dikayah Rasulullah di hadapan Rasulullah, andak makan pulang andak pulang, habis kosong kalau Sayyidina Ali ini kededak bakas biji kurma kededak kalau nang ada di hadapan Rasulullah bakas andakan Sayyidina banyak kayak itu tumpuk. Jadi menggayai Sayyidina Ali lawan Rasulullah, ya Rasulullah napa aja Rasulullah pian lapar kah pian. Kenapa aja Rasulullah jadi aku ikam takuni lapar? Hibak tumpukan biji kurma di hadapan pian. Padahal nang makan Sayyidina Ali, mbah tuntung makan andak di hadapan Rasulullah. Banyak kayak jadinya. Wadah sidin kosong. Jadi pian lapar ka wahai Rasulullah, banyak tumpukan biji kurma. Jadi ya Rasulullah kada ikam lah li nang lapar. Kenapa aja Sayyidina Ali kena ulun nang lapar? Aku makan masih ada sisa biji kurmanya. Ikam kosong lalu lihat di hadapan kadada biji kurma, berarti ikam makan kurma turun biji-bijinya. Ikam nang lapar lihat Sayyidina Rasulullah tatawaan sahabat rami begaya lawan Sayyidina lawan sahabat lawan Sayyidina Ali Rasulullah. Kadang nang kalau dikira tuh hadapan Rasulnya harus serius terus kada juga bisa Rasulullah bergaya menggayai orang. Melihat onta lewat ya Rasulullah anak onta ini gandalnya lah. Terkejut ya sahabat, ya Rasulullah tuh onta lain anak onta Rasulullah lewat onta jaga bahasa kita di sini hadangan lalu anak hadangan ya Rasulullah anak onta lalu ini onta Rasulullah lain anaknya bujur aja Rasulullah onta pastinya ini bisian induk bisian mama ya kan onta ganal kayak aja pasti bisian kuitan berarti hukumnya anak juga masih ingin aja Rasulullah. Tertawa sahabatnya rami Rasulullah menghibur lawan orang lain. Lawan bini pulang bergaya juga Rasulullah lawan bini lawan Sayyidina Aisyah bah bisa bebukahan lah Siti Aisyah tuh anom nih kawinin Nabi ya kan mungkin sirah nabawiyah tuh membaca umur 7 kah guru cuma dikumpuli umur 9 tahun apa diantara hikmah jadi Allah Ta'ala mewahyukan Rasulullah itu kan sembarangan Oma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bepandirja kada wani amun kada wahyu Allah Taala maginya kawin. Kenapa jadi hikmahnya dari Rasulullah diwahyukan untuk mengawini Siti Aisyah bahwa Siti Aisyah ini selain orangnya itu anum, orangnya cerdas. Pak ingatan makanya pian nah buan pondokan dah guru-guru kita maginya tahu nih ketika membaca hadis-hadis Nabi nang riwayatnya Ummul Mukminin kebanyakan siapa nang meriwayatkan an Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha ini hadisnya hampir bilanya Ummul Mukminin riwayat Sayyidatuna Aisyah. Kenapa orang anum guru pahapalan ketika Allah mewahyukan malaikat Jibril untuk menyampaikan Al-Quran belum malaikat Jibril ini hilang lagi Siti Aisyah mendengar hafal sudah tuh hikmah bini anum nih itu diantaranya Rasulullah dan Aisyah begayaan juga sih bebukahan Aisyah kita belajuan buka ya Rasulullah satu saat Rasulullah nang berdahulu nah kalah ikam Aisyah di saat berikutnya pulang belajuan buka pulang Nabi lawan Siti Aisyah sidin nang pekalah menang Siti Aisyah himung benar Siti Aisyah. Jadi kada tegang kehidupan Rasulullah itu kada tegang rami begaya tapi begayanya positif begaya tapi begayanya kada dalam menghinakan orang. Boleh kita begaya ini kekanakan ya anak begaya boleh cuma sebuting jangan menghina orang jangan menyakiti orang lah. Kita ditangati Rasulullah, oi nang, oi, begaya boleh, jangan kelewatan. Dan kita ditangati Rasulullah, ujar Rasulullah, ikam jangan menyumpahi kuitan ikam. Bingung sahabat, mana mungkin kami wahai Rasulullah menyumpahi kuitan kami? Kadeda sejarahnya, adakah anak menyumpahi kuitan? Kadeda. Ya Rasulullah aku paham cuma nang aku maksud ikam jangan menyumpahi kuitan ikam dengan jalan ikam menyumpahi kuitan kawan ikam lalu kawan ikam menyambat menyumpahi kuitan ikam sama hukumnya ikam menyumpahi kuitan seorang nah jangan bersambatan kuitan lah janganlah ada boleh begayaan kayak itu
lah bila pian menyambati naran kuitan kawan piannya menyambati kuitan pian juga kena timbul bahasa sambatan anak udin hirang nih jah. Nah nanti tiba-tiba abahnya mau nih jah amat pengkor nih jah. Nah habis aib kuitan terbongkar. Kenapa seorang nyambati kuitan orang sama pian menyambati kuitan pian mencela kuitan pian di tangan Rasulullah. Janganlah begaya boleh, jangan menyakiti awak, menyakiti hati orang. Udah apa-apa begaya. Itu diantara sifat Rasulullah. Kemudian pulang diantara sifat Rasulullah adalah pemaafnya luar biasa. Luar biasa pemaafnya. Tahu Abu Jahal lah bu? Abu Jahal tahu lah. Nah, ding, Abu Jahal atau Abu Jahal lah. Tahu Abu Jahal lah. Kada tahu. Abu Jahal itu luar biasa memusuhi lawan Nabi. Nah, jadi di antara menurut riwayat ada mengatakan kenapa Abu Jahal di antara sebab muar bener lawan Rasulullah itu memusuhi bener Nabi. Kenapa? Anu beroi bahari waktu Siti Khadijah masih janda ya kah tuh hampir beratan laki-laki di kota Mekah hendak mengambil bini lawan Siti Khadijah, termasuk Abu Jahal hendak jualan Siti Khadijah. Bahyo mana orangnya bungas walau belu sugih janda kaya keturunan mulia pulang darah biru bahasa kita sini. Menurut kita darah biru paling keguguran panai batis biru. Nah darah biru kita mun laki itu begapuk main bola biru darah biru. Ini maksud juriatnya baik, bungas sugih juriat baik, akhlak baik, empat terkumpul lawan Siti Khadijah. Ayo siapkan angkara hendak. Sampai Abu Jahal hendak juga jadi Siti Khadijah apa mambil laki nang ini kelakuan membela ya kan buntat Abu Jahal tuh buntat rancak merampok orang Abu Jahal bujuran membaca sirah kisah-kisah Abu Jahal tuh perlu juga kita tahu. Oh ini nang musuhnya agama nih, musuh Rasulullah nih. Karena Siti Khadijah memilih akan Rasulullah sebagai suami. Ini hebatnya Siti Khadijah. Bahasa kita, aku nih bapak mencari laki nang sugih, aku sugih dah. Bapak mencari laki nang bungas, aku bungas juga. Bapak mencari laki nang keturunan mulia, aku keturunan mulia juga. Jadi nang ku cari laki ini nang berakhlakkan. Siti Khadijah. Ternyata di antara penduduk Mekah, pria Mekah nang patut dijadikan laki jadi Siti Khadijah tiada lain selain daripada Muhammad. Baginda Nabi SAW, meskipun beliau bukan orang yang kaya, tapi akhlak sidin luar biasa. Hingga saat di zaman jahiliyah penduduk Makkah memberikan gelar kepada Rasulullah apa gelar Nabi? Paman Nabi itu digelari apa? Muhammad apa? Muhammad apa bu? Al-Amin, Muhammad yang paling amanah terpercaya. Pokoknya bila berurusan apa aja menitipkan barang kah? Bahkan menitipkan kunci toko, kunci rumah. Orang Arab jahiliyah tuh lawan Rasulullah daripada terpercayanya Nabi ini kada pernah berdusta Rasulullah. Jadi lamun kita nih tabarong nama kita Muhammad, misal nama kita nih Muhammad, ayo anu umpati akhlak Rasulullah. Rasulullah tuh kada mau berdusta. Amun kita nama Muhammad tapi gawian pendusta kan kada bagus. Kada bagus. Beda kalau bini didustai, nama bagus Muhammad dah tapi gawian kada baik, jangan. Orang tua kita memberikan nama kita sebagaimana nama Rasulullah supaya akhlak kita mengumpati akhlak Rasulullah. Jadi Siti Khadijah lebih memilih akan Rasulullah. Nah, di antara sebabnya Abu Jahal memusuhi Nabi, di antara sebabnya itu salah satunya. Abu Jahal pernah waktu itu berpura-pura garing
Ini kita syahid sifat pemurahnya Rasulullah, apa pemaafnya Rasulullah nih. Pura-pura garing, kemudian di tengah rumah ada halaman, ditabuknya akan lubang. Di tengah halaman ditabuk lubang, di dalam lubang itu diandak macam-macam jaka bahasa kita nih kayu, besi. Nang sekira bilanya gugur di lubang itu paling kada benar luka atau kehendaknya mati. Setelah lubang ditabuk ditutupi sedemikian rupa, disuruhnya anak buahnya, "Oi, datangi Muhammad, padahakan unda garing, padahakan unda anak beriman, ayo." Datangnya anak buah, "Ya Muhammad." Nah ini bila orang kafir itu kadang memakai akan gelar kehormatan lawan Rasulullah. Kita jangan mangka itu lawan Nabi, ya kah Rasulullah kekasih Allah itu Sayyiduna Muhammad paling kada kayak itu. "Oi Muhammad," jarang anak buah Abu Jahal, "bos garing, bos garing, ya kah anu hendak beriman tapi karena kawa bebangun, jadi meminta situ datang Islam akan Abu Jahal, Hisham bin apa Amr bin Hisham, naran Abu Jahal atau Abu Jahal tuh gelar gue, dan aslinya Amr bin Hisham. Jadi jangan sampai menamai anak Amr bin Hisham, itu nama Abu Jahal tuh. Ringkas cerita, datang Rasulullah dengan begitu husnuzon lawan orang nih tadi. Abu Jahal nak beiman, oh jadi Rasulullah luar biasa. Amun pungkala nang buhan musyrikin Mekah nih beiman, anak punya 4 juga beiman kena, bosnya beiman. Nah itu tuh pentingnya kita. Jadi bila ada haru-haru di kampung, kacak bosnya berdulu. Nah bila bosnya tunduk, anak buahnya tundukan tuh. Amun wani. Ringkas cerita, ketika Rasulullah hendak sampai langkah kaki di dalam labukan lubang yang berbahaya tadi, Allah mengutus malaikat Jibril, "Sampaikan salam kepada kekasihku paling bulik." Turun malaikat Jibril, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Allah yuqriqas salam, Allah beri salam lempian. Ujar Allah, paling bulik. Rasulullah ketika mendapat perintah, ini Rasulullah pulang berakhlak dan menjadikan contoh lawan kita. Bila bahasanya nih paguruan menyuruh, jangan banyak takun, gawi. Wahai Rasulullah, paling bulik pian. Jadi Nabi sudah hendak berjajak, mendapat perintah bepaling, paling Nabi berjalan bebulik. Karena bertakun-takun Nabi. Kalau kenapa kerang jadi ditangati? Nah ada itu bepaling Nabi. Abu Jahal melihat sudah Rasulullah hendak berjalan, hendak menjajak lubang tadi, bepaling bakajutan bebalik, mancap bangun daripada bahan nang pura-pura garing tadi, menyasahi lawan Rasulullah, mengiau lawan Rasulullah, "Ya Muhammad, ya Muhammad." Kada sadar lagi lawan lubang nang ditabuk tadi. Hingga gugur Abu Jahal. Gugur. Cuma Abu Jahal ini orangnya selain jagau, taguh, kada luka. Lawan nang di bawah tuh banyak di anaknya, besi segalaan, kayu nang tajam-tajam, tapi nya taguh. Gugur. Nah, Abu Jahal ya am. Jadi jangan anak buah, "Kenapa bos?" "Bungol betakun." "Kenapa bos?" "Betakun pulang bos gugur." "Oh, betakun pulang kan takkan anak buah nang nganga ya Allah. Tolongi betakun pulang, tolongi." Kalau pandangan secara zahir diulur tangan kawa menarik tangan Abu Jahal, tapi ketika anak buah tadi hendak mengulurkan tangan, tanah ini nang kayak beturun, kada sampai bos, kada sampai. Kayak Pak, nah betakun pulang, tali, cari tali pintar ya, cari tali. Nang aturan muntal itu sedapak bahasa kita lah. Semeter dijulung, diulur sampai, diulur semeter beturun, kada sampai. Diulur 2 meter beturun, semakin panjang tali diulur semakin beturun. Bahaya Abu Jahal nih kada salah lagi. Ungkalannya nih, kiau bahasa gitu Muhammad. Kiau bahasa Muhammad. Padahakan ndak gugur. Padahakan. Hendak gengsi ya Pak. Ayo, mau kada mau mengaku ya kalah.
Kiai Muhammad bilanya ditolonginnya udah beriman. Datang pulang anak buah tadi, ya Muhammad, Abu Jahal bekiau gugur di lubang. Amun kita kayak apa yuk orang hendak menjebak kita, ternyata ini nang terjebak, tak gugur di lubang, hendak minta tolong lawan kita, bah nang nyaman apa hapus. Nyaman kayak itu kalau Rasulullah kata babulik siden han hendak beriman bang bepada dilihat siden Abu Jahal kadada Nabi menawarkan kadada mun kita katurahan non wali kita kayak itu guru ada Rasulullah diulurkan sidin tangan sidin yang mulia kada perlu nang panjang-panjang kawa langsung Abu Jahal memegang. Padahal tadi diulur semeter beturun diulur Rasulullah tangan sidin mencapai Abu Jahal ditarik sidin kawa keluar dari lubang tadi. Tapi apa balasan Abu Jahal anak beriman tadi sambil mengipaskan debu di awaknya di muhanya. Harat Muhammadlah sihirnya wani. Ayo. Harat Muhammadlah sihirnya wani. Jauh berterima kasih apalagi beriman, malah menghina memfitnah Rasulullah. Tapi apa Rasulullah apakah sangit marah? Mennya kada beriman, kada mau juga sudah. Coba kita menolongi orang. Mahina lawan kita nang nyaman apa tunjul basa. Kita tuh ada Rasul sudah haida. Pemaafnya Rasulullah. Pernah juga Rasulullah tuh setiap hendak ke Masjidil Haram nih ada nang orang bertugas ditugaskan oleh bosnya nang kafir juga bila Muhammad lewatlah rudahi. Setiap hari bila Rasulullah lewat tuh merudahi maka bidik kana di muha. Tiap hari kita jangan istilah orang ada sing haji aja tuh berudah takana kita kibasannya napang kibang balakok. Lalu jangan ambilkan parang tuh Rasulullah kada sudah lewat sudah sapu saja cuma ke masjid tawaf esok itu pulang rudahi pulang hingga suatu saat Rasulullah lewat keredanang merudahi. Jadi kan Nabi ini udah kayak bingung juga deh mana kan untuk merudahi keredan. Biasa bila lewat hendak ke Masjidil Haram ada yang merudahi. Ini keredan tuntung beribadah di Masjidil Haram tawaf segalaan betakon Rasulullah lawan orang yang sekitaran tempat tinggalnya tuh manalah si nang biasa merudahi yang di atas. Oh Rasulullah garing orangnya ya Rasulullah garing ayah kata Nabi anu di mana tempat nang jaga berarti Mekah tuhnya apa kada kayak kita rumah kayak ini di atas apa namanya bro gedung bro sotah bro lah sotah ini anu wahai Rasulullah kamarnya anu tempat tinggalnya ketok Rasulullah bukainya melihat garing orang supan naik Rasulullah mengilangi apa kabar aja saja garing ulun ya Rasulullah aja mudahan lekas sembuh. Belum paling Rasulullah ya Rasul ya Muhammad pian tiap hari nudahi ketika ulun garing pian satu-satunya orang yang pertama menjenguk ulun maelangi ulun mendoakan kesembuhan lawan ulun. Bos ulun tuh orang tukang suruh merudahi pian. Jangankan maelangi upahnya belum dijulung lagi. Pian tiap hari nudahi maelangi mendoakan kesembuhan. Ya Muhammad asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Berislamnya kenapa berkat pemaafnya Rasulullah. Ini akhlak apalagi kita nih gurulah misalnya nih kebelujuran menjadi jaga bahasa kita menyampaikan risalah Rasulullah. Ulama-ulama apalagi pian kita sebagai mubalik penceramah memberikan tausiah ayo berikan kesejukan lawan orang. Kita tahu minuman keras itu hukumnya haram tahu kita, tapi ketika kebenaran tapi kita sampaikan secara keras sulit diterima. Nah contohnya aja ulun ini sama ulun menyampaikan haramnya minuman keras. Pian bilanya minuman keras haram masuk neraka pian. Satu contoh pulang
minuman keras itu haram. Nah, jangan diminum. Amun kita meminum melanggar perintah Allah. Bila melanggar perintah Allah, kita orang maksiat. Bila orang maksiat, Allah masukkan ke dalam neraka. Konteks kata-katanya sama, tujuannya minuman keras masuk neraka. Tapi ketika penyampaiannya, bila minuman keras haram masuk neraka, nadanya keras pulang, lawan nang tadi baatur kata maksudnya. Tujuan sama pada mengatakan minuman keras haram dan masuk neraka, cuma cara penyampaiannya. Jadi maksudnya bijaksana dan penuh kasih sayang lah. Kayak apa caranya orang tuh jangan sampai merasa tersinggung dengan ilmu yang kita sampaikan. Bukan kita takutan kada merangkul. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Hikmah itu bahasa kita ya lemah lembut kasih sayang lah, rangkul orang. Sambil bergaya kada apa-apa. Tengah malam jangan tapi turun malam. Ya kah? Nang kada kakaruan kena ngalih kalau pina kena nang kada nang baik nang digawe katuju turun malam. Kena bedung ya. Sambil mau minum malaga atau gaduk. Nah, janganlah ya kita menyampaikan secara lemah lembut kan orang ya. Bapak jun tengah malam bujung garing misalnya kena mabuk macam-macam mabuk nih kena panu akal sehat hilang lalu macam-macam gawean yang kada baik dikerjakan. Tujuan kita kan itu artinya memberikan orang akan pemahaman tentang hukum-hukum Allah Ta'ala tadi bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Dakwah kita tuh bahasanya lembut kasih sayang supaya orang nyaman mendengar tuh. Bahasa guru Run Bahara itu guru obat tuh pahit, bujur kada obat pahit, adakah obat tuh nang manis kecuali sirup kanakan ya kah? Obat tuh pahit. Tapi ketika pahit tadi kita berikan dengan sesuatu yang bisa menghilangkan rasa pahit, hilang pahitnya tadi, cuma manfaatnya tetap ada. Obat pian andak di pisang talas, ya, halus ya teman. Hilang rasa pahitnya tadi karena makan pisangnya ada. Begitulah nasihat. Nasihat itu memang pahit. Tapi ketika kita bisa mempoles yang pahit tadi, caranya dengan tutur kata akhlak yang baik, insya Allah orang menerima dia, mudah menerima. Dakwah Rasulullah itu, kada pernah sedinang bermamai, apakah lagi sedikit-sedikit haram, sedikit-sedikit syirik, bilang karena kau apa-apa kita, ya kan? Maulidan haram, syirik, bid'ah, tahlilan haram, syirik, bid'ah. Menak itu baik dangdutannya kita sudah, haram-haram juga. Ngalih sudah ya, kada ada di zaman Nabi. Di zaman Nabi kada ada, tapi nang kita lakukan baik kada. Man sana fil Islam sunatan hasanatan falahu ajr. Orang nang perbuat satu kebaikan di dalam Islam tapi gaweannya itu baik secara syariat, kada apa-apa digawe. Kita saat ini malam ini berkumpul, baik kada nang kita gawe malam ini? Isinya beratan ibadah kepada Allah Ta'ala, memuji lawan Rasulullah, mengingatkan akan alak Rasulullah. Baik nang kita gawe ini. Jadi bujur aja tuh sudah, maksud orang ada apa-apa. Kalau ikinan datangkah nang ulama manakah nang keluarannya nih. Jangan pemaulidan lagi kerja di zaman Nabi. Maulid itu bid'ah tahunya haram, jangan lagi. Harus didengari. Ya kah? Tahlilan. Lawan jok menyekolahkan anak, jangan salah sekolahkan. Ingat tabian pasan Allah yang Guru Bakri, kita aja sidin amun salah menjuruskan anak sekolah, kita nang dijurusnya. Nah, imbah tamat di sekolah di pondok pesantren guru tamat mujur luar negeri guru tapi ketika datang bah jangan lagi menuju hari, jangan lagi menyalawi, jangan lagi 40, jangan lagi 100. Kayak orang bedum tuh ya kalau menyalawi 40 100 ya kan. Bid'ah baik, jangan lagi tahwa lawan kuitan. Kada sedikit kejadian nang itu. Kenapa salah menyekolahkan anak? Pondok pesantren bagus, tapi lihat dulu paham Ahlus Sunnah wal Jamaah kah kadakah? Ya kan? Timbul datang melelain kena kajian yang dibawakan. Jangan lagi berkunut. Orang seumuran di kampung itu berkunut. Imbah datang bulik
tamat di luar angkasa timbul menang hati aja orang di kampung bakunut hancam jadinya. Mun kita besian paham khilafiyah dan kita meyakini kemudian kita kada sesuai lawan adat orang di kampung itu kadusah kita nambah cungul. Paham lah maksud ulun kayak ini. Waktu Imam Ahmad bin Hambal, Sidin ini murid Imam Syafi'i, salah satu murid guru Sidin itu Imam Syafi'i. Sidin berbeda dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kita mazhab kita nih sunat sembahyang subuh tuh bakunut. Nah, bakunut sunat. Imam Ahmad bin Hambal Sidin kada menyatakan sunat dalam bakunut subuh. Ketika Imam Syafi'i meninggal dan Imam Ahmad bin Hambal ini menziarahi akan kubur paguruan, ketika itu waktu subuh. Murid Imam Syafi'i yang lain tahu ini murid paguruan yang luar biasa alimnya, jadi diminta untuk menjadi imam subuh. Apa Imam Ahmad bin Hambal ketika sembahyang subuh, ketika tuntung baca ayat rakaat kedua, ya kan, Sidin i'tidal, kemudian Allahumma hdina fi man hadait, baca doa kunut. Jadi murid Imam Syafi'i yang lain umpat aja mengangkat tangan membaca doa kunut. Murid Imam Ahmad bin Hambal nang umpat ziarah lawan Sidin mau kado mawai paguruan bakunut umpat aja mengangkat tangan. Tuntung sembahyang, selesai sembahyang murid betakun lawan Imam Ahmad bin Hambal murid Sidin nih, guru maka aja pian kada sunat bakunut subuh, kenapa sembahyang subuh di sini pian bakunut jadi imam? Hah? Kada konsisten kah lawan pendapat nih? Nah aja Sidin, ini kita nih sembahyang di mayoritas yang mengatakan mempatuakan subuh itu bakunut. Jadi aku umpat bakunut ya Sidin, ini pendapat guruku. Kada bedoran jadinya orang. Hah? Kita nih tupang tadi saya kung bakunut, saya kung kada ngolah ulang langgar higaan langgar kayak pak. Ada ulun sharing berpandir-pandir ron kawan gitu. Anu guru jadi daerah anu nya, ular nyebat ulun daerahnya anu. Jadi kampung nih masjidnya nih guru anu apa 50-50, buhan kita kaum tuha 50%, kaum anum lah bahasanya 50%. Cuma gue bagusnya nih nah dia buahnya nih matur bilanya sembahyang nang sir juhur asar nih buhan kaum anum nang jadi imam. Kita nang NO tetap 4 berapa, tapi ketika nang sembahyang zuhir maghrib isya subuh nang bakunut tuh buhan kita nang jadi imam guru aja. Buahnya tuh bilanya bakunut kita nya kada mangkat tangan tapi tetap jompat kita jangan Allahumma hdina fi man hadait buahnya kan. Tapi rukun ini bagusnya nih sudah kan zikir atau wirid kita yang nyaring tuh biasa maghrib isya lawan subuh. Juhur asar kan kadang nyaring kita ringkas saja. Nah, buahnya nggak sudah jadi imam. Buahnya itu berzikir juga cuma masing-masing. Nah, ketika kita berzikirnya dia mana ya sudahnya masing-masing zikir kita. Kenapa kita ulama kita zikir wirid habis sembahyang subuh itu penyaring? Yang pertama melajari kepada makmum nang kada hafal supaya berwirid. Itu diantara hikmah kita tuh Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi damai guru itu bagus bilang kayak diterapkan. Artinya kadeda apa perselisihan. Kebanyakan yang ada kita kan bina lain sudah maulah seorang masjid atau abutan kayaknya nah kada bagus jadinya kita. Khilafiyah tuh masih selama sama aja pahamnya Ahlussunnah wal Jamaah bahwa Allah Ta'ala itu kada bertempat itu tuh. Mungkin nang kakak itu urus tapi di ngalihakan lah. Misalnya imamnya kada bakunut bang guru 4 imamnya. Tapi abut ya kah? Kada wajib, bukan kita menyepelekan kunut kada, cuma mun imamnya kada bakunut 4 imamnya. Di Mekah Madinah mun pian umrah atau pernah haji terkadang nang paham tubuhannya tuh ini ada memberikan jeda di i'tidal rakaat kedua tuh kada langsung sujud. Nah itu kita bakunut kawan baca doa. Itu supaya apa? Rahmatan lil alamin.
Terakhir, mari kita sama-sama untuk menteladani akan akhlaknya baginda Rasulullah SAW. Akhlak yang paling menonjol dari Rasulullah itu apa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wahai kekasihku, aku ini mengutusi kamu hanya sebagai rahmat bagi alam semesta ini. Irhamu man fil ardh yarhamukum man fis sama. Kasih sayanglah kepada makhluk Allah Ta'ala yang ada di muka bumi ini. Siapa aja, Rasulullah itu rahmatan lil alamin kepada siapa aja, bukan hanya kepada orang beriman, hatta sampai kepada orang yang kada beriman pun Rasulullah rahmatan lil alamin. Pernah diceritakan ketika Rasulullah lawan sahabat dudukan ada lewat jenazah orang Yahudi, Rasulullah berdiri dan Rasulullah seakan-akan kayak sedih. Jadi ya sahabat Rasulullah tuh orang Yahudi lain orang kita yang meninggal, tahu aku ya Rasulullah. Cuma aku rasa ada di hatinya sedih, saikung kada sempat aku jadikan orang beriman mati dalam badan kafir kan? Rahmatan lil alamin Rasulullah. Jadi mari kita contoh sifat rahmatan lil alamin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang terutama dulu untuk diri kita sendiri. Apa guru? Rahmatan lil alaminnya diri kita. Jangan sampai kita nih menggawi maksiat, menggawi dosa. Bila kita menggawi dosa atau maksiat, sama kita nih menzalim diri kita. Kada rahmatan kita lawan diri kita sendiri. Mun menggawi dosa nang disiksa Tuhan siapa? Nang menggawi dosanya kada mau kawannya. Ketika kita menggawi dosa, nauzubillah min dzalik, sama kita menzalim diri kita. Jadi mari kita jadikan rahmatan diri kita ini lil alamin, lawan keluarga kasih sayang, hatta sampai kepada binatang pun kita harus ada sifat kasih sayang. Mun pian begaduhan maginya ada misalnya di rumah kucing kah, burung kah dimakani. Amun kada lapas biarnya mencari makan seorang. Amun pian kurung kada pian beri makani, zalim lawan binatang, dosa. Jangan pian kira menjolimi binatang kada berdosa, dosa. Jadi mari kita jadikan diri kita rahmatan lil alamin, kasih sayang kepada semua makhluknya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita berataan dengan barakat mengadakan peringatan maulidnya Nabi SAW di malam ini, Allah menjadikan kita, ahli bait kita, zuriat kita sebagai orang-orang yang Allah dan Rasulullah cintai. Dan mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Dan sama-sama kita mendoakan kepada 40 harinya Allah yarham ayahanda kita Sayyid Raji bin Masnun, mudah-mudahan sidin selalu dalam rahmat Allah, syafaat bagi Nabi SAW. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat berataan. Syukran katsir kami ucapkan kepada Al-Ustaz tadi yang sangat luar biasa memberikan santapan rohaninya kepada kami. Begitunya luar biasanya sehingga acara malam ini akan kita sempurnakan lagi dengan pembacaan doa. Untuk baca doa ini kepada Ayahanda Kiai Ahmad Syihabuddin selaku pimpinan Pondok Pesantren Darul Ikhwan, kepada beliau falyatafaddal. وبنية أن الله تعالى الكريم يغفر جنوبنا ويقضي حوائجنا ويجعلنا حسن الخاتمة على هذه النية بسر النبي. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي بعثه رحمة للعالمين
وشفيعا للمذنبين ورحما بالمؤمنين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا. اللهم اطلب الصحة والسلامة علينا وعلى من حضر وعلى من غاب عنا وعلى من صبر من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين الخاشعين المخلصين، واجعلنا من المؤمنين الكاملين، واجعلنا من أمة سيد المرسلين. صلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dengan teraminkannya doa tadi, maka sempurnalah acara pada malam hari ini. Ulun selaku host pembawa acara pada malam ini mengucapkan kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Mudahan umur tan panjang barataan, mudahan tulak haji tulak umrah 41 kali. Amin ya rabbal alamin. Alafu minkum barataan kepada Al-Ustaz Al-Mukarram, khususnya Ketua MOI Daha Utara, selamat datang di sini, dan seluruhnya kepada Dewan Guru yang tidak ulun sebutkan satu bernama Bian. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun pinta kepada babinian bagamatlah, jangan betunjulan. Amun kami lelaki yang ditunjul kada papai. Begamatlah. Kalau sudah masuk rumah dahulukan betis. Kepada para alim ulama, tokoh masyarakat khususnya yang ada di sini, bisa ke rumah tuan rumah yang mengundang. Semoga tuan rumah yang kita masuki tambah berkah dan tambah berkah. Amin ya rabbal alamin. Fal yatafaddal, silahkan Al-Ustaz Al-Mukarram seluruhnya. صلاة